Kristotɔ nye Kristotɔwo ƒe vi le Kristotɔwo gbɔ le aƒeme wole nyinyi nɔnɔme ma ƒomevi ava nɔ portable dzi hã. Enɔa kpla asi kɔ, kpla asi ta. Ɖevi ya ke nu kɔa, ebe yetɔ be portable dzi ye ye telecharger le. Etoa diakre. Ta nu be diakre wònyo. Ŋka be diakre. Sɔfoa ɖeka be ẽ. Ne yewoyi takpekpe ɖea, wogblɔ na yewo be, Ne mikpɔ sɔfo alɔfa, sɔfo blaadre le alɔfa dzi be portablewo mea, enumɔ ƒomeviwo li. Ta ate ŋu yɔ ame mawo be Kristotɔwoa? Fifia ɖe, maka miawo ke miaƒe portablewo mea? Makea? E? Rebecca maka portable me faa. Ŋka le dzi yɔ. Maka portable me. Hein? Tsa nu nɔ ŋka nɔ kpɔkpɔ za fete fete fete. Hein? Mi kple fofo mi nɔna kame za sia za. Ye zina kpekpe ne míwo mlɔ anyi vɔa kafi mi va yina kaa me. Ola, ikpɔ ɖe, nye me nya gbe ne gbe Yesu gbɔna. Ta nye ma di be mía nɔ fe godo le fiya vɔa ame ɖe ya ne do kpo yi. Eɖe ƒe me kɔa? Hm? Mía dometɔ aɖeke ƒe aƒe mele Cité OUA me o ɖe? Mía dometɔ aɖe ƒe aƒe le Cité OUA mea? Ne Lome le fiya, kɔe me mate ŋu gblɔ be ka ɖe me woanɔa ye nye Cité OUA, alo? Mía dometɔ aɖeke ƒe aƒe mele fi o. Mía dometɔ aɖe ɖo ʋu woame ene le eƒe garage mea? Hã? Mía dometɔ aɖe ɖo yameʋua? Aƒue ya le mía gbɔ, bateau le mía dometɔ aɖe sia? Mía dometɔ aɖe tu hotel. Ye nukae nukae awɔ ye míagado go dziƒoa hã yi? Nukae awɔe? Hm? Meɖe kuku ɖo tɔgbie ya. Míeli fifia wɔ viɖe. Ne ɖe le si ɖe, enu ya aganye projet ko le fi ya. Hm? Aganye projet ko le fi ya. Mele si o tae. Mixɔse ne le nye akpa afã be nyuitɔ wu si ɖe, aganɔ fi ya nye projet a? Fofo, ne le asiwò ɖe, enu ya ganye projet koa? Hm? Ne le Bruno si ɖe, enu ya ganye projet ko le fi ya? Mele mía dometɔ ɖeke si o ta wògakpɔtɔ nye projet ɖo. Kɔa míagada dziƒo hã ƒua? Enu ve hã wɔna woa? Ẽ? Ne mefu wò ɖe, mame teti oa? He? Meɖe ku mi le egɔme se na ma. Menye ɖe meva ge ɖe miaƒe dzodoƒui o la. Menye ɖe makpɔ miaƒe detize me o. Nye menya mia dome nene tɔ nene ate fia nu de srɔ̃nye nu. Afia ze de srɔ̃nye nua. Woawɔe na wò ŋutɔ. Ɛ? Ah, ke! O, ne nufafia, ze fafia fia na ze. Vɔa eva bia eɖokui se nu ka tae le wɔwɔ ɖo hã. No ke agakɔ fiam be ɖe ekia ɖe esua. Kɔ abe ku le ŋuti. Ya gaku le nu ka ŋuti o? Nu ka ta wòhiã be yeagaɖa nua ɖo? Amen. Ne míanɔ fia nɔ yawo wɔ. Anɔ zemidzan ɖo. Zemidzan. Hɛn? Anɔ gegegeyawo me. Mise gegegeya gɔmea? Mise gɔmea? Mese gɔme o. Eʋeʋẽ kuu. Míanɔ eyawo me be ne míele lome koe Yesu ava kpɔa, míagade ƒu. Evɔ̃ neto dzi. Mebe nu ka o? Evɔ̃a neto dzi. Ebe nu ɖekae dzro ye yebia Mawu si yeadi vevie, eyae nye be yeanɔ Yehowa ƒe aƒe me le eƒe agbenɔŋkekewo katã me. Agbenɔŋkekewo katã. Mebe ne èle Yesua mea, ne mekpɔ wò ko manya. Ne nye hã mele emea, ne èkpɔm ko ànya. Na fɔ nye ɖeɖe ɖe va ɖee fia o, ŋ-ŋ, ɔse Fred dzi megale eme o, ale togbui nam nadzɔm va mɔa dzi. Ɖoa ne ekpɔm ye ɖe asim te meyi dzomavɔ mea, enyoa? Mi lɔ̃ nyanye gbɔ alo? Ta mia kpe ɖe ŋutinye be mayi dziƒo alo? Aha. Fifia ne nyea melɔ̃ miawoe nya gbɔ le nuka mawɔ? Ɛ? Ga nye hã mate lé miawoe to faa ne nye be miewɔ nane. Hee! Rebeka, wobe mate ŋu le to, mate ŋu lia? Eyi ta nɔ ta bla. Ne bla ta, etoa nye magakpɔe kaba o. Ne mebla ta o ya, etoa ele ele asi asi léƒe. Eme kɔa? Haleluya! Haleluya! Anɔ emea, enyo. Va eye le eme le aƒea me ɖe, nuka wɔe le le aƒea me? Amewo nɔna aƒea me atu wo ɖokuiwo ɖe woƒe xɔ me. Wo dzilawo mekpɔna o. Eƒe gbea? Eha le eƒe xɔ me ko. Ye ŋutɔ eƒe xɔ me, etui kple safui le eƒe xɔ me. Ele aƒea me vɔ ele xɔ me alo le nu yi ke dzro wɔm ɖo ele aƒea me vɔ xoxo. Metae Israel ƒe ʋealoɖela nyuia be yeanɔ Yehowa ƒe aƒe me ɖo. Egblɔ kpe ɖe eŋuti be, bene yeakpɔ Yehowa ƒe nyonyo. Yeakpɔ Yehowa ƒe nyonyo. Ne àkpɔ Yehowa ƒe nyonyo, ele be nàkpɔ Yehowa ŋutɔ, alo? Egɔme nye be yeƒe ŋkuwa meli na naneke o, ke boŋ na Yehowa. Eʋu yiwo le aƒea mea mekae o. Enyivi de kpo me yiwo le aƒea mea mekae o. Dɔku do kpo me yiwo le aƒea mea mekae o. Koklo memeawo me ye tae li ɖo. Anɔtre ʋeʋĩ nyui yiwo lia me ye tae li ɖo. Menye ʋu gã yiwo li ye tae li ɖo. Yehowa ŋutɔ yeakpɔ eƒe ŋkɔ, eƒe nyonyo, eƒe atsyɔ̃ɖoɖo. Eye nu yi le eme enye be ɖe ne èle ame aɖe kpɔm kaka ade asi amea ɖiɖi me. Minya ya? Efo Arno meɖi da Eli kem tsɔ. Koŋ o. Da Eli kem meɖi Arno tsã vi kpuikpui ɖeke o. Gake fifia wodze wo nɔnɔewo ɖi. Mi mele wo kpɔ oa? E? Nye meɖi dalu tsɔ. Dalu meɖi vi kpikpi ɖe tsɔ. Vɔ fifia míedze mía nɔnɔewo ɖi. Alo? Efo Gauthier kple Da Francisca, fika Da Francisca le? Womeɖi wo nɔnɔewo tsɔ. Vɔ fifia wodze wo nɔnɔewo ɖi. Egɔme ye wole wo nɔnɔewo kpɔ. Biblia be ɖe, Ne míetsɔ ŋku kpɔ ale yi wole la, míanɔ tɔtrɔm abe ya ma ke ene. Alo? Ŋlɔla ʋenɔa be ɖe, yebe yeanɔ Yehowa ƒe nyonyo kpɔm. Ta ne èle Yehowa ƒe nyonyo kpɔma, àde asi Yehowa ɖiɖi me. Fifia nu ka kpɔm wò ya le o? Nu ka kpɔm le? Nu ka ta le aƒea me ɖo? Fifia ne yekpɔ eƒe nyonyoa, ekema yeawɔ nu ka o? Yeabia gbe. Nyemanɔ aƒe me, nyemanɔ nunyala gbɔ, nyemanɔ anyasa gbɔ, eye nye ŋutɔ manya bunetɔ o. Leke mawɔ atia? Tiatia kae mawɔ? Ye wòanyo meva do go ɖe mɔ dzekpli nu. Emɔ madre, mɔ mewo, mɔ blave, mɔ 1000 zi ɖeka. Vɔa ɖeka ko mato le wo dome ɖe. Leke mawɔ? Mada tsatsaa? Ame aɖe le asinye yi mabia gbe bena mabia gbe eya ma kaba, mabia gbe lali, mabia gbe tso ya ma gbɔ. Evɔa ye gblɔ nam be, Bia eye woana wò, alo? Ta ne mebiae ɖe, ana manya tiatia nyui mawɔ alo magblɔe nam o. Megbe gblɔe nam kpɔa, tiatia wòbe mawɔa, ye ko mawɔ. Nyemagabi, ne nye ŋutɔ ɖe mati ye nyemabia o. Ta eyi wòbe mawɔa, edzɔ dzi nam o, medzɔ dzi nam o, evivi nam o, mevivi nam o, mewɔ eya. Ye nye nyuitɔ gome si ye Maria tia. Tiatia ka nye tɔ? Mawu neyra wò. Nenye be èdo dzesii be eya koe yeakpɔ. Manɔ aƒea me vɔ ava nɔ edzo yi wodo ɖe aƒea me kpɔm ye manɔ amea ŋutɔ kpɔm o. Manɔ aƒea me kpɔ vɔ anɔ abati gɔme kpɔm eye ada agbe mavɔ aƒu o. Manɔ aƒea me vɔ anɔ nuɖuɖu ko kpɔm evɔ agbea masu asi o. Maria tia nyuitɔ gome si ame aɖeke maxɔ le esi akpɔ o. Madi be aglãdzedze yi le mewò, eɖo aglãdzedze le ame sia ame me. Aglãdzedze yi le mewò ɖe, newɔe be nàgbe nu le xexea gbɔ, nàgbe nu le nu si xexea le zizim ɖe dziwò gbɔ eye nàtia esi ye egbe dzi ma si ɖi le mewò be wɔ eya leke ne nàlé ame ɖe asi. Mawu neyra wò. Amen. Nye didi.